Hidup Banda Aceh! Alhamdulillah. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe mandum bahwa geutanyoe Aceh mantong tamuprang. Meunyoe uroe jih watée masa konflik, wilayah Batée Iliek lam masa prang, langseuh prang ithée lé donya. Maka bak kali nyoe, keutika meuakhé daripada prang beudé, meualéh keupada prang politik, nyoe pih harôh tapeuthée bak donya bahwa geutanyoe di Batée Iliek GAM mantong kompak dan mantong siap untuk tapeubeubaih bansa teuh untuk menuju kemerdekaan Aceh. Hidup Banda Aceh! Maka lam peukara nyoe, prang lam raya na dikeue mata, yaitu bak tanggal 14 buleuen 2, 2024. Pakon tapeugah prang nyang raya? Karena meualéh daripada prang beudé deungon pada prang politik, deungon lahé MoU, maka geutanyoe jibi saboh alat untuk tacok keumeunangan Aceh, yaitu Partai Aceh. Kadang-kadang ureuëng ron roh tanyong-tanyong, roh neuseumiké atau itanyong di masyarakat, "Peu kheueh ngon partai jeuet tacok merdeka?" Lôn jaweueb uroe nyoe, jeuet. Ngon partai jeuet tacok merdeka. Contoh, Kosovo, Kaledonia, awaknyan damé Kosovo saban lagée damé Aceh, yaitu nyang peudamé Martti Ahtisaari cit. Maka, watée pemilu nyang peurtama di nanggroe Kosovo, nanggroe Kosovo cuma lahé saboh partai, yaitu Partai Kosovo, sehingga watée pemilihan nyang peurtama, awaknyan jiteumé keumeunangan 87%. Sehingga watée sidang parlemen nyang peurtama, langsong dinyatakan Kosovo merdeka, diundang perwakilan PBB, diundang perwakilan Uni